Ылсыбытын тиһэҕэр тиэрдэр булгуруйбат санаалаах ханнык да эйгэҕэ үлэлээтэр үрдүк көрдөрүүлээх билигин Чөркөөххө аһаҕас халлаан анныгар турар политическай ссылка музейын салайааччыта Николай Ефимович Попов 75 сааһын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйэ. СССР бочуот бэлиэ итиэннэ Россия доҕордоһуу уордьаннарын кавалера, СССР бочуоттаах донора, Саха Республикатын бочуоттаах лектора, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, потреб кооперация, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Дьүлэй, Таатта нэһилиэктэрин Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, кыраайы үөрэтээччи Николай Ефимович Попов сэтинньи 21 күнүгэр 75 сааһын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйэ. Николай Ефимович олоҕун тухары араас эйгэҕэ үтүө суобастаахтык, хорутуулаахтык үлэлээн кэллэ. Кини бэйэтэ патриотическай тыыныгар олоҕуран, онно сиэттэрэн, үлэтин-хамнаһын барытын ол сүнньүнэн бүгүҥкүн бүгүҥҥэ дылы үлэлээн кэлбит диэн көрөбүн. Николай Ефимович күн бүгүн Чөркөөхтөөҕү Саха сиригэр политическай ссылка музейын сэбиэдиссэйинэн таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Бу музей тэриллэригэр саха саарына суорун омоллоон уҥа илиитэ буолан бастакы олугун охсуспута. Норуот күүһүнэн тутуллубут түмэл билигин эмиэ норуот күүһүнэн иккис тыынын ылан эрэр. Кини чахчы салайааччы, кини бу ааспыты былыргыны үйэтитээччи уонна кини бу историянан эдэр ыччаты иитээччи киһи буолар. Үлэһит буолан үүнэн-сайдан тахсарбар ийэлээх аҕам иитиитэ итиэннэ ыкса алтыспыт, бииргэ үлэлээбит дьонум буолаллар. Онон махталым кинилэргэ муҥура суох диэн Николай Ефимович санаатын үллэстэр. Үлэ хаачыстыбатын, үлэ түмүгүн былаас эрэ көрдөөбөт ээ. Дьон-сэргэ көрүө, норуот эмиэ улахан эйиэхэ хонтуруо. Эн хайдах үлэҕэ сыһыаҥҥын, эн хайдах үлэлииргин хаамай күн аайы көрөөччү, истээччи бар дьонун, ыччатын, дьиэ кэргэнин. Николай Ефимович айар-тутар былаана хара баһаам. Ытык киһибитигэр килбиэннээх үлэтин иһин махтанан туран, сүрэҕин баҕатын сүһүөҕэ кыайан инникитин да норуотун, дойдутун туһугар туруулаһа, ыччатыгар үтүө сүбэһит буола сылдьарыгар баҕарабыт. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Михаил Прохоров, Саха телевидениетэ, Таатта.